Kuri karingwa na Arua Kawira Mwangaza ni wajukia giti kia ugavana Kairi akathingatirwa ni Munya na Weli Nturi akajukia kanya gathathatu. Bubu ni kuringana na kambuni ya uturia mizani Afrika na Arua Kawira atongeretie na gicunche kia 51 gatanta imwe. Munya arina gicunche kia 28 na Weli Nturi arina gacunche gatunana gatanta imwe. Mpumi iri kuonania Kawira atongeretie kirishigo mbunge beyond the Meru tigatigania West, Igembe North na Igembe Central na aria gatira Munya atongeretia. Kurekeja kuringwa na Arua Kawira Mwangaza ni wotweka Kairi gavana wa kaunti ya Meru. Bobo ni kuringana na kambuni ya uthuthuria ya mizani ire yandikithite gicunche kia 51 kuma kirigana kiri Mwangaza akithingatirwo Gataria ni ura wari gavana wa mbere kaunti ine upita gatira Munya arina gicunche kia 28 na we Mithikali Nturi akijukia kanya gathathatu na gicunche kia 8 akikirigana. Gasinda Gokoromba wandikanguye maromba. Seneta Kathuri Murungi ure antuko Inkainthiru aratumirerie wendi bwawe gwitonya kigirine gia nkindano ya ugavana atitigene bonene na Nturi akigwata gacunche ka 7 gatanta 5 kirigana. Meru lazima tunjipange. Ibo kwerawa? Lazima tufanye nini? Lazima tunjipange na utamuntu kwa maome eja gutethia Meru. Gicunche kia Meru Kenya kirigana batagite gamba nuwe ngo barengienda kuringira kura gasunse kamwe kirigana kiria Meru bakiendekithia atongeria bangi batibaunda areke kugweta kirigite kia gavana wa Meru. Kuringana na uthuthuria Bobo Mwangaza na andite nkunyobo ega kiri mwiriga joimenti akioneka kuendeka muno gicigo kiria aciariri kia Buri na kura nkurukia gicunche kia 70 kirigana kwa thingatirwo ni gicigo gia Central Imenti na gicunche kia 66 North Imenti na 63 kirigana na Mwangaza nkurukioneka kutaguta Kathuri Murungi nyunjuro-ine yawe South Imenti akithara na gicunche kia 53 kuma kirigana. Jaka Bobo Botengani kiri mwiriga jo Igembe nyunjuro-ine ya Mithikali Nturi na munini wa gavana Mutumanto Ithinkia urakagitenega kabatuikite ruje na maguta na Mwangaza. Gavana Kawira Mwangaza wa Kairi nonekete kuthara gicigo ne mbunge kia Igembe South arina gicunche kia 43 acoka aringa gatira Munya 10-0 kiri mwiriga jo Tigania aratongerete Tigania West na gicunche kia 63 gatanta 4. Wenginyete kaburoi enoka gwitaitia Peter gatira Munya amwe na bo nonekete kuthara kiri icigo bithatu bia Nyambene birio na araumite Tigania East atongerete na gicunche kia 45 kirigana ende athingatirwo gwakwi muno ni Mwangaza na gicunche kia 37. 2027 kwendo chokete itine kia gavana na itebia kuthurwo twira wa Karomba kana ithurwo muntu rukuno tunakuwa Karomba kakwende mbura ya bau. Munya na achokete nderwa bonene kiri gicigo mbunge kia Igembe North arina 43 na gicigo kia 3 kiri Igembe Central na aria Munya atongerete na gicunche kia 49 na bakurigaria ni ati Mwangaza kinyantere cie Igembe nonekete gutaguta wobwega mutana wa kathetu kau niwe Mithikali Nturi. Tariki 14 ciaguruka Meru yatirimana Meru gathithia atia na Meru yatirimana ikaritae musimamo jwayo Meru rito cwa komete kureta mabatire agantu bakanicha bonde abiachara asiasa ili tuweze kukaa pamoja. Ochonkoni Bobo ne botigite na gikeno agwati Mbarbo Mwangaza na nchetuto nywene twaregani bawe onde a Meru beterete bonene tariki 14 mweri jojo ndira koti erigeri kwatha kirigambara Mwangaza onto borabo karingithia bonene siasa tia ugavana kaunti ya Meru. Mwangaza na ande akirigero gutumira uthuthuria bwa ripoti eje gweta na mbere kwiringira ndebe methoni ja Rais Ruto.